Haino hai kirima singsa koktwma kasa phikha chini mangpili o RS 200 bike bai Bolero malkhung 18 bulap lahar kwcharo dadak sidak thutai laima bai Johana Molson mungwi khoroksa siklani belai kheno sak dukhu mankha. O koktwmano saimanma logo logino hor bwtharnai bini derok phaiwi 18 bulap sak hamnogo twlangwi thangkha, phiyaba sak belai derajakni bagwi Thepania sak hamnogo refer rohorjakha hwnwi koktwmao saimankha. Bureau Report, North East Tripura. Atumo accident o chang? Airhui kan nung te Gongrai kan ta. Johana angti, apor ni itopo, airhui, itopo, sapo, Johana. Engkau damo accident o chang? Tunha 18 bulap bema, khurkar kan gan arsuk ta. Aha, asik ni khom ha, Bolero pickup o chang srat gori. Atak ha arman selap khai mak asi kelengan orot bal selap khai mi na. Bolero gori leng khing. Bolero gori leng. Atun kakan mo ung dep ta ha mani ara. Atun airhui kan nung ha tangwal, ngai ha atu kosongan ha gori lengan. 18 Block Hospital kan ha admit wa thubal. Atun jora a guardian ngai hong tamo? Ril ta chang ta lahong tung mangai atun. A condition khanin, ma'am, bom hai patient sok phaka o hospital o? Tabuk patient sok phaimani hwnkhe to road accident hwnwi to phaijak kha. Bo semi mane unconscious leng yakho, kisa le tongo haiphano doctor to diagnose khaikha trauma head, face tei leg rogo nukha ta chwng kisa rok dressing rok khailai ha, haiphano refer rwjak. Hwnkhe bo jaga o accident wngmani? O Gongrai lama si khna bwla ba. Tam bai thutai mani sai di man? Aswk le ang details si siniya, bo samaya. Hwnkhe tam accident wngmani bo, omo gari bai de na bike bai? Bo khe bike chaloknai khe. Boni bumung tamo? Patient ni bumung ha, Jona Molsom, 24 years ta. Boni para khe? Gongrai. Gongrai ni na? Ma'am, nini sinimung kisa? Ani bumung khe Dina Jamatia. Oroni nurse na? Oro nursing staff. Hambai, hambai.